viewers rokno, chwng tini Jampui Hill tei paragliding kasama jaga exploring khaina thangwi tongo. So chwng dolno aro swkang thangranai nai tongdi. So finally chwng train seat mankha sakao. Chwng tabuk oro kawi nai chini dolni oro thangnai. Bongoro chwng tini thuwi khna hinkhe direct Jampui Hill explore khlainai. So chwng sokbai gra kha chini dolni oro, chwng oro thunai tini khna khe chwng lam rwnai. Mister wngko Confess bai. So tabuk hwnkha khe chini dolni borokni kheto rok guri rwi toni o bongni para rok. To tabuk chwng bongni alu kaima digi o thangnai nai tongdi. Wayang khe Jampui jaga no nukliya, Jampui Hill ni pura siyari bai kolopjak hwnkha khe bahai khe nuksina ba. Kolopjak bai khe ta. Agi siyari kwrwi phuru khe nukjak tongo. So mongkhai chini dol songni alu kaimani bongni bari naidi bwswk kwsrang borok aswk khe kaham khe alu kai borok thangwi mankha. So srang khe ta maya tong. So obono naidi borok bwswk khe. Mokhai chini bai. Bai nwng tini oro phai bahai ma tongo sakha de chini o kya o. Tongthotok khe ma tongkha, we jaga. Tei mo bwswk plain area na. Chini yang khe jaga rok phaljak, ha rok kwrwi. Ha rok norok wngkok kaisa bai o bata khaima rok bagwi bong ya khana ji. Pura. So chwng tabuk bazar o thanglai tongo manwi khwnwi rok kisa paina bagwi. So mo tongkhe chini dolni no chwng khna bo o tongmani no chwng exploring khlainai Jampui Hill rok. To nai tongdi belai kheno interest wngjak. Naidi bini mwkhang aswk khe khapungjak kwchangjak mani. Tamni hwnkhe winter season bo wng tongmani bagwi belai kheno kwchango. So good morning haino hai chwng tabuk khe lam rwlai tongkha Jampui Hill o thangna bagwi. Paragliding kasanai chwng tini jeswk phano hwnwi uansugwi nokhor laijak. So nai tongni choyawi aswk khe chwng tak nokhor laijak mo market, mo hwnkhe Kanchanpur market chwng oro sokpaikha. Thangwi tongo twrwk twrwk nai tongni choyawi. So onek bosor pore ang tini oro sokpaikha Kanchanpur area o, naidi bwswk agi je 2007 o ang o jaga pori thangmani. Mane change wngwi thangbaikha, phiya lama rok to aphuru o already hamya no, tabuk khe construction choli tongmani bagwi lama kisa swlamwi tongo hinwi khwnao. So onek change wngma hai khe nukbaikha, naidi bwswk balok ang oro agi je pori thangmani mo petrol pump nugwi mankha na. So nugwi mankha na norok tabuk oro ni simi hwnkha khe lama kaham wng sinai, oro lama construction choli tongmani bagwi. Naidi. To oro tam tam swijak tong nai gre slow khaila, no tam tam tong. Bakmun. Bakmun, Kompui, ekbare Kompui marok. Lama kaham wngkha. Chwng agi oro 2007 rogo tongphuru rogo khe lama aswk le hamya no hwnwi mano, pura sa hamya gadra gadra, gadra mudra. So tabuk naidi, bo bai wngwi thangkha lama rok. O jaga rogo chwng bazar rogo khogwi ma haio, ebno o bazar rok kwrwi aphuru rogo. So nugwi mankha na. Bo bai change wngwi thangbaikha. O hapung tabuk tongkho naidi. Iko chini school yango. Iko road o. Mang pura miss khaio ani cherai phuru ni iko school ni gate rok wngwi thangkha. A jora rogo to kwrwi school gate rok. Naidi. O nugwi mankha na norok. O jora rogo chwng yang rogo onek berai phaikha khogwi aphuru rogo. Kanchan Prabhati bida bo. So yang khe tei kaisa school kwtal pho Saint Francis mani obo. Chwng lama botong chagwi thangani tini tam tam tong kwrwi. So chini drive naidi bwswk mar hai se. So oroni simi chwng tabuk Jampui Hill o hapchinai naidi, hapung hatai kuchuk kuchuk malai sinai tabuk khe. Chwng tabuk pura a bo kasai tongo, pura saka o kuchugo kasai tongo. So choyawi nai tongno video no. O yang o agi komla bagan tongma naidi, omo hai wngwi thangkha. Jotono kuai rok kaisi bai khe ta khai. Agi oro komla rok tongmani. Tamoni siyar ni bagwi sini khe tw naidi. Naidi, o hatai o thangwi tongo. Wow. Oh my God, nde. So mo wngkha paragliding je landing khaimani jaga. Ayang sakani theke pura oro nokhor phaio, aswk hachalo mane guri phaio ta. So obo wngkha ang tabuk thangwi tongo ah je jaga o, paragliding kasamani jaga o thangwi tongo. Oro wngkha landing ma khai pai phu. Aswk hachalo ba, omo wngkha ah point ni ko. So borok gari bai teisa tlang thango o jaga no, hoite ah jaga. Oh my God, aswk chwng mas naigini. Chapai maya video. Oh, tei bro, hai tongo. Oh ma. Chwng tabuk ako kuchugo se kasai tongkha, kuchugo. Obo si sijak ya gari o tongma bagwi sai maya. Oh ma, naigini siyari nukjak ya ta pura. O, oro tongtwi Kanchanpur area joto nukjago na. Oh my God, nai pura. Yang hara bura kwlai thangkha paikha. So, chwng tabuk lamao bwthagwi oro rest nalai tongo kisa. Selejakha, selemani bagwi ekdom oro bwthaklai tonglaikha. Mankha naidi, pura hase ha wakong bwswk kirima wngsa naigidi. Oh my God, pura. Ola marang kahai se. Oh, wak phaikhe de. Marang kahai se. Lama kun kun jaga kharap tongo. So risk, oro construction choli tongo naidi. Oh my God. Tamsa uo bo khai. Park, park khaimani. Tam park obo? Jampui Hill, I love Jampui Hill. So finally, chwng oro phai sokpaikha. Naidi obo hai place rok bwswk naithok naithok oro. Naidi obo bwswk marang tongo o jaga. Ekdom pura oro view aswk kaham. Yang khe road pura saka o se kaisa phaikha chwng saka o. Satung phaikha tini khai. So. Nukliya ta, yango tam da nwnglai tongo, nugwi mankha na. So, finally, chwng tamo bo Manpui, Manpui de hin? Manpui. Manpui o chwng sokpaikha naidi pura, oro tini wow. Oro ekdom naithok naithok. Tobo se bwswk clean ekdom. Thanda khe clean no ta, joto jaga se. Nok rok bwswk naithok naithok khai tangjak. Ayang khe Mizoram. Yang khe Mizoram, o yang side khe Mizoram. Oro rogo nok rok kiru mai sisa bole. Oi, bai, abo tam para kamo? Yang ni environment aswk khe tongthogo, mane nobar bo aswk khe fresh air, wa, sailap kwrwi, pura difference Agartala bai, ekdom mane aswk khe tongthogo. So, tabuk khe chwng o jaga ni para o sokpaikha, tamo hwnmo Tlaksida hintamjani para, o jaga o chwng sokpaijak. So, mo hwnkhe entry gate, paragliding kasamani, yang twi no ticket rok ma tano, so, yang twi ma habu ta. Main road bo teisa kaham khai na, borok ba. Oro main road tei kaham khai na. So, mo hwnkhe Eden Tourist Lodge nukha na, naidi o jaga o rest nai mano, hotel ta mano, oro thui thang mano, jara oro beraina phainai rok hwnkhe aram se oro thuwi mane nai thang mano hai ta je yang Jampui Hill area rok, oro paragliding kasana phainai rok oro thuwi baksa thango ta o hotel o. O jaga. Oh, hi oro khe program rok ma jaga wngna ta na. So, nugwi mankha na hotel ganani je background bwswk naidi chumui rok urijak mane hapungo. O jotono hapung mang siyari ni bagwi nukjakya, o jaga tongthogo o jaga view naidi. Pura noro sip sip haino phai tongo o jaga phainai rok. Aswk mane nai bar nango. Naidi hapungo nok. So, tabuk khe chwng oro manwi kisa nawi paragliding je kasama jaga hablai sinai. So, nai tongdi, choyawi. Tabuk naidi, yango payment khlai tongo bo oro entry khaimani. Onek. To koi mamang se oro joto naidi, koi mamang. Paragliding khaimani yango je jaga o jotono koi mamang naidi. Boron ching se naikhe de. O paragliding kasanani je jaga thang naimani. Hwnwi mang ma thanai hai da bai. O naidi. Onek hwnwi ma thangpho 1 kilometer hai rok na. Obo phaiyani phaiba ba. Thang nai ta. Tini paragliding ma khaiya. Tini paragliding sama khaiya, bike kwrwi. Tam phainai hai da. Uff. Tam sarma nang sakre. Khana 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 khana. Uff. Naidi yang har har bora mangsi. So, onek hachalo chwng tabuk hwnwi thangwi ma tongo, je jaga lamani thike. Kaisa kainwi simi komla tong si oro naigiri. Kwrwi khe tai. Kaisa kainwi tong si. Tai jotono kuai mamang singkhe. Agi jotono oro komla tongwi mani. Okay. Chwng tabuk down nokhor tong jaokha. Thasing khe up and down abo khe phaimani. Tabuk khe down nokhor tong. Ba, ma tongo hai se. O ma, langsa khami ma thanglai tong. De, borok aswk haino kwbangma phai tongbaio. Paragliding khainani bagwi se. Okay, suru. Omo down kanan se joto borok lingjak o down o. Acha. Naikhe omo har borok nogo thanglai ma tong hangkha. Yang wa tong oro, wa mamang. Oro no borok bisik lengjak bai na. O jaga o. Hanchengra yak. O jaga. Je hoi sakani jaga kaisa. Je hoi maya rok le phaya phan sugo to. Bura burchuk rok. Abo sai rwkha. Jugan borok rok tang phai. Hachang kasai tongo leng suka. Salap kwrwi kha. Muya rok se mana nai ne khe. Bising sernai ang. Jara hwnwi maya leng, lengjaknai rok dati no. Please norok ta phaidi. Onek kosto wngnai. Because onek lama hamu. Ang bagwi. Je hwnwi maya rok ta phaijadi. Oh ma. Oh. Lengjagwi tongkha bobo. Finally chwng phai sokpaikha paragliding khaimani jaga, parachute. So, thangwi tongo tabuk, tamo bobo hai nai legina. Aswk. Video rogo nugwi tongma ba. Tak bomo hai nai gina ta. Nature rok bobo hai. So, obo hwnkhe main jaga. Oh, aswk borok. Je paragliding kasano phaima se ma kasa dukho. Tini tam tongmani, tini borok tamni sa? Borok sago, borokni gari kisa, gari kisa nosto wng thangkha, hinkhe amo paragliding ni flag tongmani, amo kisa nosto wng thangkha, abo servicing khai tongo. Dukho, ma kasaliya. Aswk life mane risk nawi phaimani je jekha phano tini risk nawi kasanai hinwi. Sai lab kwrwi kha. Dukho naga dukho. Tei omo hai mane bar bar phaini belai kosto nang thang bwle jora bo maya. Sai lab kwrwi kha. Kwlaini kwlai tongo na je. Belai mano maingsa. Sabo tam tongthok tongthok tongkha leng lai nai. Manji, ta khe vlog thwk marang tongbai khe aro. Tongo de, ang khaibai nono sound la. To oro omo joto guri ni bisi mano. O yang o photo bunai bu. Chwng o jaga ni kutul sinai, so tak thang sinai, tei tam khai sinai, tini to chance bo maliya ba. So obono paikha. So rung kun sana muchung seven bai. Aswk tini kosto khe experience nai phailaimani mungsa swkno sana muchung. Bisingo wngkha pura bolong se bolong naidi. Yang bolong bising tike ma hayo bo. Naidi bolong se. Bolong pura bolong. Ekdom. Pura bolong. Naidi hapa.